повсюду здесь вверх. Холода. Мне на ресталанте носа. Неприцеленный, но заброшенный. Я один на один с городом. Среди подлости и предательства. И суда на расправу. Жарайсың, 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 бауырым. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, рахмет. Есімім Данияр болады. Данияр, қай жақтан келдің? Ақтау қаласынан. Ақтау. Вай, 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 вай. О! Сен енді маған ұқсадың. Жасың қаншада? Жасым 21-де. Ұзаққа сөзбайын. Мен бүгін әдемі ұран ойлап таптым да. Жасасын. Көзілдіріктілер деген. Сонда жасасын көзілдіріктілер келмаған, одан арғай тағы көрерміз. Ал Мадина апасы айтсын. Данияр, бәрі бұрыл жатқан кезде Мадина Садуақасова нәғып қарамайды дедің ба? Іштей. Мен тамсанып отырдым. Сенің әнді орын, қалай орындайтыныңа, сезінгеніне әнді. Менің әртпестерім бар ер азаматтар. Мен баспадым, жол бердім. Ал бірақ рахаттан тыңдадым. Өйткені сенің дауысың өте ерекше. Рахмет. Данияр, айтар сөз жоқ. Дауысың бәрі орнында. Ең бастысы, сен музыка адамсың. Музыка әлеміне қош келдің деген келеді. Құтты болсын. Рахмет. Сәттілік тілеймін. Таңда өзіңде. Данияр, кімге баратыңды енді білмеймін, өзің шешесің оны. Жалпы шын жүрегіммен құттықтаймын. Өте сен үшін өте қуаныштымын. Сен осы жобадасың. Осы жоба сенің бағыңды ашсын деген келеді. Осы жоба сенің бағыңды менің қатарыма кеп ашсын деп. Аумин, айтқаның келсін алмас. Таңда өзіңде. Барлығыңызға рахмет. Бірақ мен барлығыңызды өте сүйетіндім, бірақ Медеу Арынбаевтан тұрмын. Келе байлауын. Мәке.